ho, ho! Merry Christmas and Happy New Year! Aye, nanasan si Santa Claus. Ho, ho, ho! Hi, Migo! Hi, Santa Claus. Pwede mangayog pinaskuhan. Ho, ho, ho! Dili sa ko manghatag og pinaskuhan karon Migo, kay wala pa ko kapaldo. Lainan ni mo Santa Claus, oy! Bad bangka. Hoy, ayaw pag-ana Migo. Kay krisis kaayo ron Migo. Ho, ho, ho! Mubawi lang si Santa Claus sa sunod Migo. Ah, dili na pwede, oy. Hatag jud. Nanong ngagi ka dire? Bahala ka na Migo, oy. Uy, kensa man to naginukdanay? Klaro kayo ba si Santa Claus na pudto? Mangatag na pud siguro tog pinaskuhan ba? Dapat maapil po tagukod para natay pinaskuhan. Tama, bitaw no, ato daw at namigda sa pikas. May pa para mahatagan tag-apel. Pero nga nang ningdagan mo to si Santa Claus. Basig wala siya pinaskuhan. Ah, imposible Santa Claus way pinaskuhan. Sige tara, atong liputon. Kapuyo, oy. Ako si Santa Claus kalun. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Hi Santa Claus, mangayo mig pinaskuhan. Ho, ho, ho! Sorry mga girls, Santa Claus niyo wala pa kapaldo. Ah, dili na pwede Santa Claus oy, nganong nagpakita ka? Bitaw jud dapat manghatag ka. Kuripot pod nimo oy. Di ba ang Santa Claus manghatag og regalo? Ho, ho, ho! Wala pa gani no, kay wala pa nabalot. Ah, sige lang Santa Claus, usugot ra mig cash. Bitaw Santa Claus, sige na good. Wala pa gani no. Ho, ho, ho! Tuwa dito padulong atong gukuron. Kapuyo, oy. Nakita ninyo si Santa Claus? Nangita po gani ko no. Asa mato ni tago oy? Grabe bali si Santa Claus oy, perte man kuriputa dagan-dagan man. Nanong naggawas-gawas. Ayang ngayon noon. Mao jud murag diktuwa jud to niagi ba? Ta atong pangitaan dikto ata. Narig dito dikto. Grabe nga bata ay di man yung kulungan di ko makahatag og pinaskuhan. Naargyo ni diri ba? Yates, wala man gyud. Asa man dito? Agoy, naara day ka diri nagtago ha? Uy, ay saba ba? Saba di hapon. Tagbo may panghita ni mo. Agoy ka, naaram day ka nagtago diri sa Santa Claus. Imo pa jud ming gipagukod-gukod ba? Tagaay na may pinaskuhan be. Bitaw jud. Kulipot jud kaayo. Ho, ho, ho! Sa sunod tuig pa ko ninyo manghatag og pinaskuhan. Ah, dili na pwede mo hatag mga kasalain. Kami pa inon nga mga kinugos nimo. Ho, ho, ho! Kinugos ba na mo? Kinugos mi nimo oy. Ninong gani ka namo? Yes, ko ninong bes. Mao na karon nong palimot-limot din kasi mong kinugos. Ninong be tagaay na may pinaskuhan. Be, Pandamay, nga kinugos man dayta mo. unya ninong, moadto sa me. Ho, ho, ho! Happy New Year!